Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te bái, aijja ar uggwá hóbor loi házir ói giyí, ziyán mazé onorare foila cúrut Gazar bútoror hóbor ziín asé, dóro, yá bade Gazar baáttu dec ókkole ziín Gazare support goré de asé, dhoóñr dhoóñr dec ókkolor torfóttun ziín hoiyé íinoré hoiyúm. Te bái, foila cúruttu onorare report or mazé zibá hala gorí dekór bóli Israel IDF, itaré Hamas torfóttun endilla giyé de thaimor mazé Hamas torfóttun jahannamot foóñsai diba. Ar uggwá yar agor din uggwá haillar hóbor mái onorare hoi no fari, report loi accíl. Tin hailla yó uggwá, aijja yó uggwá, duizon foijjonto aijja dui dinor bútore Hamas torfóttun endilla Israel IDF íinoré jahannamot foóñsai diba. Te bái, yián to ekkán jinis sáf gorí buzá za de, Gazar Israel torfóttu to kobza gorí félar, Hamas torfóttu, Hamas aicó foijjonto 80% diyan dehá zar, Hamase zettóran fare, zeddúr fare, eddúr kucíc gorér Israel IDF ókkolore jahannamot foóñsaibolla bóli bái. Fusur kucíc gorér, kintu bái, onora to hoi faro, Israel sirif Israel hamla gorér de no, Israelor military no, ere Britishor, Fransor, Jarmanor, le Yuropor ar endilla Amerikar military de endilla Israelor hóor gat diyóre endilla Gazar mazé genocide gorér, gór duar báñger de, kobza gorér de asé bái. Etolla beca beci mozbut gorí ar beci advance no bái. Onora hoi faro Yurop dec, Amerika hondilla advance, tarár hátiyar hondilla advance, buzón bái, hondilla takot ola, buzón bái, fura fur hondilla giya gorí endilla mozbut gorí Gazare tará to kobza goríbolla ar Gazar manúcore maribolla, félaibolla bóli fura fur kucíc ókkol gorér. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor, UN General Assembly mazé fottí decór Prime Minister, President ókkol giyé de asé. Ere bái házir óiyore zibá Folostinor dhoóñr dhoóñr añí onorare hoilam de minister dhoóñr dhoóñr endilla president ókkolor, minister ókkolor ki asé, bizare Amerikar torfóttu ban gorónor zoriya zai no fare, tolla bóli Folostinor zibá ki asé, Muhammad Abbas asé, onora dekór mazé. Te ibáttu endilla live ki goijjé, speech diyé UN or mazé, kintu boiyóre ere UN or mazé live speech diyé. Tobe ibár torfóttun lattar mazé ki hoó, hotá ekká dóre dura dura táke, Hamas ttu hátiyar félai dila foribó, cylinder ói zagói foribó. Te endilla endilla hotá ókkol hodin lattar mazé, tomar lattat hotá inor hoór, hotá hoó foitto de honin hoór honin bái. Hoçé Hamas ttu hátiyar félai dila, ongora foitto, te Hamas ttu hoó de hondilla, cúndor gorí thík ói zagói dila mamela. Añára hátiyar félai dibilaim, añárar public or cánti re sai, public cánti asé dile añára hátiyar félai dibilaim. Añára to tíyai diyo public or kiyólla cánti lla bóli ore. Te Muhammad Abbas torfóttu lattar mazé to hotá inor hoór, asól hotá zin hoór in no hoóri, Hamas or cylinder ói zaibolla bóli ore, hátiyar félai dibolla bóli hoór, Hamas torfóttu guccá giyé, Hamas torfóttu hoór de. Te zin Muhammad Abbas torfóttu hoór, in to Israelor demand. Israele zin hoór Muhammad Abbas hoór de, Muhammad Abbas uggwá Folostinor ki president bái? Israel de Yahudir president, Israelor prime minister. Israele hotá zin hoór, in Muhammad Abbas e hoór de, buzá za de bái, in de Muhammad Abbas zibá asé, Folostinor president Muhammad Abbas, ibár torfóttu Israel de Amerika zendilla hoór endilla sole de bái. Ibá, buzó né? Etolla ibá in hoór de hotá. Kiyólla? Israel de Amerikar hát de thiyam, etolla Israel de Amerika zin hoó, ite in hoó de, itara zin hoito hoó, ite in hoó de, president ite. Etolla Hamas torfóttu guccá gorí, hotá iyan beci mane naforot feza, feza hotá in hoó de. Toi onora uggwá antas goró na, Folostinor president ói bade, Folostin ókkolor president ói bade, Amerikar de Israel, Yurop dec ókkole demand goré de Hamasor hátiyar félai dibolla, cylinder óibolla. Ei demand zodi Folostinor president zodi goré de óile, buzá za de Folostinor president to tara zen hoó en hoó de óile, zibá Folostinor president ór dóilla no. Amerikai banaiye de president ór dóilla no, Israele banaiye de president ór dóilla no. En hoóre Hamas torfóttu beci federa hotá. Ken federa hotá hoile tui uggwá mane Folostinor president ói bade Amerikar de Israele zin demand goré, tui in demand goró de Allah bóle, en hoóre beci ocánti gorí hoiyó. Tobe en ekkán report iyan fúnile onora beci taajjub óibo. Israel torfóttu aijja hamla gorónor zoriya 85 zon foijjonto Folostini manúic mara giyé, 85 zon. UN or mazé kessúye dec maner, kessúye Israelor galali gorer, kessúye Israelor hélaf boyan der de asé, musolman dec ókkol ar kessú Yurop dec ókkol asé, buzó né bái? Kintu onora iyan to ekkán jinis báfo sai. Fura duniyai ettór boyan ókkol der de asé, UN or mazé on on hoór de asé. Bái, buzó né, bout dilla hoór, kintu Israele aijja yó bái 85 zon Folostini manúic ekku hamla mari giyé. E 85 zon manúic mara giyé de bái, bohomman at least 200 manúic gáil óibo Israel hamla inor mazé bái. Toi onora báfo sai, dhoóñr dhoóñr boyan din der, in bekkín fura duniyar president ókkol, prime minister ókkole zin bái gal marer de asé, itara bekkún miliyóre Folostini manúic ókkolore dúka der de bái, in bekkín boyan der de, in bekkín dúka. Noóile itara ettór fura duniyai Israelore manai no fare de, fura duniyai Israel de Amerika ki fura duniyar uore óiye niki? Fura duniyar baáre óiye niki Israel de Amerika? Fura duniyai tarare rukí no fare, fare. Tara sirif boyan der de bái. Tara zodi action loito, 10 minitor bútore Gaza mazé genocide bon óito. Kintu fura duniyar manúic ókkole ze boyan ókkol di diyóre Folostini ókkolore dúka der. Buzó né bái, Folostini ókkolore acá di diyóre, jong bon gorí, hon hon gorí, jong bon gorér hon hon gorí, bekkín dúka der de bái. Noóile sa, sóbai aijja 2-3 din óiye UN or mazé dhoóñr dhoóñr speech ókkol der, dhoóñr dhoóñr president ókkol, prime minister ókkol, bekkún zai zai Folostini ókkolor babote kessúye dec manilor, kessúye hamla gorér dinor hotá, kessúye sóbi dehár, kessúye video dehár. Buijjó né bái, Folostini manúic ókkolor babute. Kintu aijja Israel hamlar zoriya 85 zon Folostini manúic mara giyé. Onora uggwá antas gorí fariba, zetará boyan dedde asé, zetará support gorér, fang fang gorér de asé, bekkúne duka dedde Folostini manúic ókkolor bái, sahe musolman dec ók, kafer dec ók bái, Yurop dec ók, Amerika dec ók, Amerika ók, fottekkán dece musolman ók, bekkún mili Folostini manúic ókkolor, ín bekkún duka dedde bái. Noóile Israel hamla bon gorai no fare aijjó foijjonto. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor UN or torfóttu bái hoiyé de, házir UN relief uggwá zibá asé íba. Tobe hoódde ítara, tarfore Israel zeto hamla aró bari gorí félar, aró beca beci barai de félar Gaza mazé hamla ókkol bái. UN or torfóttu warning diyé de, Israel or torfóttu endilla thaimot uddá hamla goijjé de, gura fuain ókkol endilla gúm zadde thaimor mazé, kéladde thaimor mazé, hánalla ar fanilla buli lainot tíyaiye de, endilla thaimor mazé de Israel or torfóttu hamla goijjé, hamla gorónor zoriya gura fuain ókkol mara giyé de, endilla beca beci asé bái. En hoiyóre bái UN relief íba zibá asé, íbar torfóttu warning diyé, Israel or torfóttu target gorí gorí gura fuain ókkolore, gúmot gura fuain ókkolor uore hamla gorér bái. Endilla kéladde, endilla thalor uore gura fuaindor uore hamla gorér. Endilla lainot tíyai dekké de búk tirícca, endilla gura fuaindor uore hamla gorér, hána fanilla intezar gorér, endilla gura fuaindor uore hamla gorér, en hoiyóre bái UN or torfóttu hoiyé. Tobe arekkán beci, sobse beci dhoóñr hóbor bái, onora ziyán dekór, yían uggwá misail dekór. Tobe Israel or torfóttu, IDF or torfóttu hoiyé de West Bank or mazé yó, endilla Tulkaram hoi céher ekkán asé, yían or mazé hoóde misail ókkol lok faiyé, en hoiyóre bái Israel IDF or torfóttu hoiyé, hoóde iín loiyóre hamla goríbolla buli Israel or uore. West Bank, Gaza no bái, Israel or torfóttu Gaza re zendilla goijjé bái, Israel or torfóttu West Bank ore endilla goríbolla buli toiyari gorér bái. Etodin foijjonto West Bank ot honó ki nai, Israel hélaf kessú gorédde nai bái. Kintu West Bank ore kobza goríbolla buli, West Bank ore yó Gaza banaibólla buli ore, Gaza mazé zendilla genocide goijjé, zendilla hamla ókkol gorí, gór duar báñgi cetta gorí félaiyé, endilla yó West Bank or mazé honó zulum no gorédde no, ehón West Bank or mazé dui zon, tin zon manúic mari félar, buijjó né bái, 10-15 zon manúic giraftar gorér, marer, dórer, kobza gorér, gór báñger, ín West Bank ot asé, kintu West Bank or mazé dhoóñr dhoóñr hamla ókkol ziín gorér, ín no gorér, hána fina ókkol, maincé bát dua cúndor gorí hái farer, buijjó né bái? Kintu ei West Bank yíanoré yó Gaza dhoil hána faní sára gór duar báñgi cetta gorí félaibolla buli. Ehón West Bank or mazé yó misail ókkol lok fair, maincór góre góre misail ókkol lok fair, ziín loiyóre terrorist ókkol hamla, IDF ókkolor uore hamla goríbolla buli lok fair, en gorí onora sóbi misail ókkol dahár, onora zibá giya dekó, sóbi dekó, report buli Israel news ot de. Israel news ot endilla dawa ókkol goré bái. Yíanottú ekkán jinis sáf gorí buzá zadde bái, aijja 2 bosór foijjonto zar goi de, honódin West Bank or mazé endilla jinis lok fa no za, endilla lok fa zar hoiyóre ze Israel dawa gorón mani bái, ín óile bekkín West Bank ore borbad di félaibolla buli, furafur kobza gorí félaibolla buli ore, Gaza banai félaibolla buli West Bank ore furafur toiyari gorédde bái Israel. Tó onora sar motto dekíba, report yían mone raikké, onora añí hoiyí de, onora muúntu hálot dekíba, West Bank ore Israel tó ki hálot gorí de. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor, Turkir president zibá asé bái, íbar torfóttu hoiyé de Israel e cross gorí félaiyé hár ekkán, buijjó né, ki goijjé, cross gorí félaiyé, genocide or limit uddá cross gorí félaiyé. Genocide goitté zedin limit asé, mani uggwá maincé zedin goillé genocide, ei genocide or limit uddá cross gorí Israel e bout bari giyé goi, buijjó né bái, en hoiyóre hoibá, kintu e torfóttu aró hoiyé de mani añára ki gorí táki no faijjum. La Israel or sáñt diyat táki no faijjum, aró en hoiyóre íbar torfóttu, mani Israel ziín gorér ín añára support gorát táki, ínor bon gorá foribó. En hoiyóre bái, en hoiyóre ki hoiyé de? Genocide uddá cross gorí félaiyé, hone hoiyé de? Recep Tayyip Erdogan. Turkir president or torfóttu de, fura duniyai hoi fare, fura duniyai hoi fare, Israel e ziín gorér bekkín genocide. Buijjó né, Erdogan ottu hoiyóre, amottú niya gorá no forer genocide hoiyóre. Genocide ín aijja goré, aijja no, genocide aijja, zedin cúrur din lóti Israel ottu genocide cúru. Aijja bout bosór foijjonto Israel ottu Folostin ókkolore zulum gorédde, buijjó né bái? Aijja genocide hoiyóre dhoóñr dhoóñr dhak maille ham no óibo, fura duniyai hoi fare Israel e ziín gorér genocide, Israel e ziín gorér genocide, Israel e ziín gorér genocide. Tottú noya gorí, tottú bon gorá foredde, tuáñra musolman dec ókkol, ziín powerful ókkol, dec ókkol asé, ínottú yá bon gorá foredde, genocide de yían hoó foredde no, genocide de bekkún hoi fare, bon gorá foredde bái. E, eto tor president ókkol ín bái, ílla gale hotá hoi hoi condemn gorer, on gorer, Israel e en gorer, on gorer, en hoi ziín boyan ín fúnile bái, buijjó né, bordan ói, hás gorí Recep Tayyip Erdogan e beci dhoóñr dhoóñr boyan ókkol de kessú no gorer bái. Dhoóñr dhoóñr neta ókkol ziín asé Middle East or mazé, hás gorí bútore sobse dhoóñr dhoóñr boyan de Recep Tayyip Erdogan. Íbar boyan fúni baade bái beci ocánti lage. अभी मैं गाली नहीं दे सकता। नहीं, गाली नहीं देना। अब फैमिली देखती है, वरना मैं ऐसे ऐसे गाली दूं, ऐसे ऐसे गाली दूं ना, जिंदगी भर याद रखें ये बड़े भाई। Tó bái, arekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor, Gaza mazé Red Crescent or torfóttu elan goijjé de, Gaza mazé ekkán soledde hospital accíl, ziyán óilde Al Quds Hospital, yíanor uore Israel or torfóttu, yíanor Al Quds Hospital or illa oxygen station or uore hamla goijjé, station or uore hamla gorónor zoriya ehón oxygen bilkul no soler, ziyánor zoriya ehón Gazar manúic ókkol ehón ziín gáil ódde asé, ín yó beca beci hoctó ókkol faren gorí hoibán. Oxygen or uore hamla goijjé, oxygen zibá station asé, oxygen mane petrol station ekkán nai, illa oxygen station asé to, illa mane íntu oxygen ókkol zaire mane manúic patient ókkol de, illa oxygen station or target gorí hámla goron zoriya hospitalor mazé ehón oxygen bondó ói giyé, ziyánor zoriya ehón gáil manúic ókkol beca beci. Te arekkán sobse beci dhoóñr hóbor onoráre haillar video ma hoiyí de. Flotilla hoilé zibá jaház group asé, flotilla zibár mazé bái 50cánor uore dec ókkolor dhoóñr dhoóñr activist ókkol asé, 50cán decór alok alok, 50cán decór activist ókkol asé, yíanor mazé boat, inor mazé dhañí ibár mazé boat in, boator beca beci, manúicor beca beci. Te bái onoráre hoilam de, eçe hámla gorí di, Israel ottu hámla goron zoriya manúic ókkol gáil óiye. Ehón bái hámla gorí de yíanolla buli ere, Italyttu illa jaház ókkol yíanoré basaibólla buli ar illa Spain ottú jaház ókkol diyé, mane group ibáre Israel ottú hámla gorí inore basaibólla ar dhañí ibáre Gaza foijjonto foóñsaibólla, dhañí ibáre beca beci hána ókkol boator mazé loiré Gazar maincólla loi zai dilla asé. Ótolla buli Israel ottú dhañí ibáre Gazar mazé zai no fare fán. Dhañí ibár uore, boator uore táki de, doijjat táki de hámla ókkol gorá cúru goijjé. Te kintu yíanor mazé sobse dhoóñr hotá óilde bái group ibáre Israel ottú hámla gorí de time mazé Italy ar Spain ottú bái group, flotilla group ibáre basaibólla buli jaház ókkol diyan di fare buli hoór. Illa yián óilde beca beci dhoóñr hotá bái. Kelón hoilé diyan decóttu hotá dhoóñr dhoóñr diyan illa ki de hoór de bái. Group ibáre basaibólla buli Israel hámla ottu di fare de bái Spain ottu ar Italy ottu yián ekkán dhoóñr support gorer, en no bái Palestine manúic ókkolore support gorer, yiánolla buli bái Israel ottu ki hoiyé só bái report or mazé. Israel ottu hoiyé de te zin hás gorí ere endilla ki ottu Italy ottu ziyán against ham ókkol gorer en gorí hoór, mane ship ókkol foila ekkán di fare buli arekkán Israel hámla di fare en gorí IDF ókkol toiyari gorer, inore juab dibolla buli en hoiyóre Israel ottu abar Italy re ar illa ze flotilla jaházor manúic ókkol asé, inore uzan ulta dhomki ókkol dir. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor. Tobe hás gorí Supreme Leader or torfóttu onorá só Twitter or mazé official elan goijjé, Iran or ze Supreme Leader asé Ayatollah Ali Khamenei, íbar torfóttu hoiyé de zedún manúic ókkol mara zadde asé, Lebanon or mazé óilok, Gaza mazé óilok, Palestine or mazé óilok, ar endilla 12 din na zibá lorai goijjé Israel ar íbar mazé mara giyé de manúic óilok. Ze manúic óuk, zun manúic ókkol endilla mara zadde asé bái, ín mara zonor zoriya, ín mara zonor zoriya aró manúic ókkolottu decór muhábbot barer de, homer de no. Decór muhábbot barer ar Israel olla buli naforot ókkol barer de. Kiyólla hoilé bái, manúic ókkol zin mara zar, nizor decót hámla goijjé, nizor decót. Tobe endilla hotá, torgo Supreme Leader bái, endilla ekkán hotá hoódde óile bái, ze maincé fúnibo, illa maincé to fúnile cánti laibo, onorá báfo sai. Honó musolman dec ókkol bái aijja, onorá hoi faron, Israel or hélaf action loite beca beci dhor. Kiyólla hoilé, hás gorí Saudi Arab, zin hás gorí sobse beci dhor ar dóilla zin Middle East or mazé Arab dec ókkol zin asé. Buijjó né, zin Amerikar de Israel ore fúnai goré bái. Ín beca beci dhor Israel de Amerikar hélaf kessú hoito. Onorá báfo na, ze kotore trillion tiyar, buijjó né bái, Israel Amerikar loi deal goijjé de bái, sodori goríbolla, sodori goríbolla billion tiyar, trillion tiyar, 500 billion, 1 trillion, ei dun dun tiyar sodori goijjé de. Endilla Arab dec ókkolor uore, endilla Qataror uore hámla goijjé de Israele, buijjó né, Amerikattu order loi hámla goijjé de, Amerikaye hámla goitto hoiyé de bái. Te onorá dekó na, honó Arab dece kessú goijjé no fare. Kiyólla beca beci dhor, ítara sirif mukó hoó de, galor ottu hoó de, mone hoó de mari zai faribo de, galor ottu hoó de, noile kessú juab no dibo. Tobe endilla soler de Palestine Gazar hóbor. Tobe aijja hóbor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorá video gán share gorí support gorí, dash comment, comment hámaká hoi aiba. Fottí bái, assalamu alaikum.